Dibata ATI Ifras. Pustis de s'atòbiu acontèssiu giòbia passau intre sa Regioni e is sindacaus de s'ATI Ifras, s'assessorau regionali a su traballu est pighendi mesuras sèrias po arresorvi sa dibata de is traballadoris ATI Ifras. Custu bolit nai chi di chi lompint is operadoris de su parcu geomineràriu ant a podi, de una borta, arrici de sa Regioni Sardigna is istipèndius atrasaus de su mese argiolas e de su de austu. Si lompit a custu resurtu a pustis de unas cantu mobilitadas contras a sa Giunta regionali. S'ùrtima est sa de lunis passau, su doxi de cabudanni, candu unus duxentus traballadoris si funt atobiaus in Casteddu ananti su palàtziu de sa Regioni. Su pagamentu de is mensilidadis in atrasu est giai unu resurtu bonu, Perou no est totu su chi pedint is traballadoris, chi funt abetendi immoi chi siat arrennovau s'acòrdiu intre ATI Ifras e sa Regioni, chi si bincit in su mese 'e Idas. Sena s'arrennovu funt in arrisgu unus duxentus postus de traballu. Peppinu La Rosa lassat is Reformadoris. Peppinu La Rosa lassat s'incàrrigu de coordinadori de su Sulcis Igresienti po is Arreformadoris Sardus. Mèrculis bintunu de cabudanni a is cincu e mesu, in s'oratòriu de sa crèsia de Santu Pontzianu in Carbònia, ddoi at a essi s'eletzioni de su coordinadori territoriali nou de su partidu. A s'assemblea at a pigai parti finas su coordinadori regionali de is Arreformadoris Sardus, Pietrino Fois, chi at a fai unu resumu de is polìticas de su partidu in bista de s'atòbiu regionali in programa po su cuindixi e su sexi de su mese ladàmini duamilla e sexi. Crìticas a sa Giunta de Igrèsias. Tostas is crìticas mòvias de sa cabu de grupu de Casa Igrèsias Valentina Pistis conca a sa Giunta noa presentada ariseru de su sìndigu Emilio Gariazzo. A un'amesturu dinnu de sa primu Repùblica. Su sìndigu at traitzionau s'acòrdiu cun is tzitadinus, afrimat Valentina Pistis. Su sìndigu aiat promìtiu in campagna eletorali chi no aiat essi scioberau òminis e fèminas de partidu e a s'imbessi est su chi at fatu ariseru scioberendi cuatru assessoris de su Partidu Democràticu. Comunu de Carbònia cun iscola. Su Comunu de Carbònia pigat parti a su bandu regionali nomenau Totus a iscola. Su progetu tenit in contu su cuncordu de unu laboratòriu de educatzioni stradali in favori de is iscolas segundàrias de segundu gradu, bàsciu proponimentu de su cumandanti de sa Politzia Urbana de Carbònia. Intentu de fundamentu de su progetu est de cuncordai unu caminu formativu in gradu de fai meledai a is giòvunus asuba 'e sa seguresa in s'arruga. Su Corpus de Politzia Locali at giai promòviu in passau progetus sìmilis in is iscolas tzitadinas, cun s'intentu de amanniai in is giòvunus su sentidu respetu a is perìgulus in s'arruga. Su cuncordu de su progetu e is gastus relativus ant a essi a càrrigu de sa Regioni Sardigna e de su progetu Totus a iscola. Festa Avio in Igrèsias. In Igrèsias su binticuatru de cabudanni, in Pratza Sella, de is dexi de a mengianu a is otu de a merì at a essi possìbili atobiai a is volontàrius de Avio Igrèsias, un'assòtziu onlus chi si dedicat a is pipius chi funt in su spidali. Totu sa gerronada ddoi ant a essi giogus e àteras fainas po is pipius, paris a palloneddus unfraus.